Hai, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam hari ini saya akan membuat video podcast saya yang ketiga. Bintang tamunya adalah Dr. Sherly, spesialis anak. Beliau adalah dokter anak di Rumah Sakit Bangkalan. Selamat malam, Dok. Malam, Dok. Gini, Dok, kita langsung aja ya, nggak usah terlalu panjang. Jadi, banyak nggak, Dok, pasien COVID yang dirawat di Rumah Sakit Bangkalan? Kalau untuk PDP-nya sih yang bulan ini ya, Dok, itu sekitar 8 anak. PDP 8 anak ya. Kalau ODP ini yang barusan dapat ini ada sekitar 6 anak. 6 anak. Per Juni ini. Per Juni ini. Terus kalau yang confirm itu yang bulan ini 1, yang bulan kemarin ada 1 juga. Yang confirm 2 ya? 2. Oke, sekarang sederhananya aja, Dok, biar orang tua juga di rumah tahu. Bagaimana sih membedakan ini pasien anak dengan COVID, ini non-COVID, dari gejalanya mungkin? Jadi kalau misalnya untuk awal-awal aja ya kan orang tua pasti bingung kalau anaknya itu datang dengan batuk pilek gitu ya. Oke. Orang tuanya anaknya batuk pilek, ini COVID atau enggak ya anakku ya gitu. Oke. Nah itu yang pertama, kita tuh lihat dulu dari ada nggak dia ini riwayat bepergian ke daerah endemis. Ya sekarang sih walaupun sedunia udah endemis semua, Dok. Oke. Terus yang kedua itu ada kontak atau enggak. Kalau ada kontak, gimana pun anak ini tetap statusnya itu ODP. Jadi walaupun dia tidak ada gejala, tidak usah mikir COVID atau enggak ya, wes namanya ODP tetap harus isolasi dan diperiksa. Nah terus dari gejalanya, jadi dari dia pertama kali kontak sampai munculnya gejala itu yang membedakan. Kalau virus itu namanya inkubasi ya. Inkubasi. Oke. Bedanya kalau yang COVID flu biasa, itu 1-4 hari. Kalau misalnya COVID itu 2-14 hari. Jadi inkubasi yang COVID itu lebih lama. Lebih lama, oke. Ya. Yang kedua. Terus kemudian gejalanya yang muncul itu kalau flu biasa tuh gradual. Jadi memberat gitu. Bisa juga langsung parah. Itu kalau flu biasa. Flu biasa, oke. Kalau COVID pasti gradual. Jadi awalnya baik-baik saja, terus perburukannya cepat ya, Dok ya. Tapi cepat. Oke, kalau flu biasa gradualnya itu lambat. Gradualnya lambat ya, perburukannya lambat ya. Lambat. Oke. Terus kemudian yang ketiga itu dari gejala-gejalanya dia. Demamnya ada? Kalau demam, ya itu COVID pasti ada demam. Demam. Dan tinggi biasanya. Kalau non-COVID itu belum tentu demam, walaupun dia biasanya kerasa badanku ini meriang, tapi diukur suhunya itu belum tentu demam. Itu yang non-COVID ya. Ya. Terus kalau batuk itu COVID pasti ada batuk. Kalau flu biasa, anak-anak kan biasanya flu itu belum tentu batuk ya, pilek-pilek dulu. Terus untuk gejala hidung meler atau batuk atau hidung meler atau hidung tersumbat itu kalau COVID itu jarang. Kalau yang non COVID itu yang sering. Nah, kalau keluhan seperti nyeri tenggorok, terus nggak enak buat menelan. Jadi gini, Dok, saya coba rangkum aja ya. Kalau yang COVID itu ada gejala saluran nafas atas ya, Dok ya. Juga tadi contohnya batuk ya. Demamnya lebih tinggi ya. Terus perburukannya lebih cepat ya. Kalau yang non COVID itu gejalanya itu jadi kayak flu biasa yang masyarakat ini sudah tahu. Jadi untuk orang tua kalau mau memastikannya harus dilakukan pemeriksaan ya, Dok ya. Salah satunya dengan swab atau ronsen ya, Dok. Jadi gini, kalau misalkan membedakan, pasien itu datang, oh ini batuk pilek biasa nih, oh anak saya nggak apa-apa kok tiba-tiba jadi COVID di rumah sakit, itu gimana, Dok? Nah itu jadi jangan mikir kalau ke rumah sakit pasti COVID, itu enggak, itu salah besar. Jadi kan kita lihat dari awal gejala dulu. Jadi balik lagi, sebenarnya kalau yang paling penting untuk anak-anak itu kontaknya ada atau enggak gitu. Karena kan problemnya di sini kan anak-anak tuh tidak mungkin keluar sendiri ya. Dia keluar pasti dengan orang tua, itu yang pertama. Kedua, anaknya memang stay home di rumah terus. Tapi orang tuanya ini keliling-keliling, terus pulang rumah bawa kuman untuk anaknya. Nah itu makanya pentingnya kita tuh untuk cuci tangan, kebersihan diri, terus physical distancing, itu supaya tidak menularkan baik dari luar maupun di dalam rumah. Nah terus habis itu kan saat orang tua ini bilang kalau ke rumah sakit pasti COVID, ya itu salah besar kalau yang itu. Jadi kan kita lihat dulu, kalau memang dia nggak ada kontak, nggak ada apa-apa, itu kan kita evaluasi juga. Dan seandainya COVID pun ya untuk dari fokus kita. Oh, ke rumah sakit ini bisa ronsen gitu ya. Pertama kan datang dengan ronsen tuh.
Jadi orang tua biar tahu kalau di UGD itu, oh anak saya COVID apa enggak, itu biar ada informasi. Kalau dari ronsen dok, yang tadi kalau pneumonia ya. Ada tanda pneumonia, saluran nafas bawah, itu apa aja dok? Jadi kalau ronsen itu, kalau sesuai buku ya dok, masalahnya kan pada anak ini beda sama dewasa ya. Kalau COVID pada anak itu gejalanya itu tidak khas. Tidak khas, oke. Bahkan infeksi virus seperti diare pun itu bisa jadi awal mula COVID. Oke, jadi tidak khas. Nah, cuman kalau misalnya kita ngomong ini yang umum-umum yang sesuai textbook, kalau infeksi virus-virus itu, COVID kan termasuk virus. Ya, itu yang pasti itu infiltratnya atau kotornya itu simetris. Berarti kanan kiri. Ya. Jadi kalau Dokter Sally ini menjadikan pasien itu, anak itu dengan PDP, berarti ada gejala tadi demam, ya batuk, dengan pneumonia, dengan tanda yang infiltratnya simetris. Itu salah satu mendiagnosis PDP. Jadi nggak semua pasien anak kita PDP kan ada kriterianya. Jadi gini dok, kalau untuk kriteria PDP dari IDAI sendiri ya, kan pneumonia itu kita dokter anak juga membagi pneumonia ringan, sedang, dan berat. Kalau untuk pneumonia ringan, saya tidak selalu meminta anak itu untuk MRS. Biasanya yang orang tuanya sudah pernah ke saya pasti tahu. Tak rawat jalan dulu, 2-3 hari evaluasi tidak ada perbaikan, segera kembali ke rumah sakit. Kalau pneumonia sedang berat, kita kan sebagai dokter, ya sesuai kemampuan klinis kita bisa tahu ini tuh perkiraannya ke arah virus atau ke arah bakteri ya. Kalau memang dia ke arah bakteri, ya kita akan langsung terapi antibiotik dengan MRS dok. Statusnya belum tentu kita PDP kan. Belum tentu ya. Jadi. Tapi kalau yang ke arah virus dan setelah diberikan terapi ini tidak perbaikannya ini kok hampir tidak ada atau malah memburuk, itu statusnya memang harus PDP. Jadi tidak semua dimasukkan PDP COVID ya dok ya. Iya enggak. Jadi takut nggak sih dok orang tua ini memeriksakan anaknya ke rumah sakit? Apa sih kalau kita ada anak sakit, wah nggak usah periksa nanti di rumah sakit, apa konsekuensinya? Nah yaitu saya nggak mau imunisasi ke rumah sakit lah, saya takut. Apa konsekuensinya? Jadi yang pertama ya, selama masa COVID ini, pasien yang saya dapat di rumah sakit ini rata-rata datangnya itu dalam kondisi terminal. Itu terminal itu artinya sudah parah. Sudah parah. Jadi ada pasien, ini contoh yang di UGD ya? Nyata dok. Yang di UGD ya, dari UGD itu dia datang dengan diare itu 1 minggu. Diare 1 minggu? Ya, diare 1 minggu, tiap makan tuh muntah terus. Jadi dalam arti obat tidak ada yang masuk, nutrisi, minuman juga tidak ada yang masuk. Anaknya datang dehidrasi berat, elektrolit itu kadar garam tubuhnya sudah tidak karu-karuan, anaknya nggak sadar. Nah sekarang sebagai orang tua kan stres nggak kalau anak dari diare jadi mengancam nyawa? Jadi yang pertama kalau kita yang sering ada temukan adalah ketakutan orang ke rumah sakit, satu kondisi pasien yang terminal ya. Jadi orang-orang ke rumah sakit sudah jelek kondisinya. Tentu saya terapinya akan lebih susah. Belum tentu balik normal. Belum tentu balik normal ya. Sekarang kita ke rumah sakit nih. Apa sih prepare-nya? Sebagai di musim pandemi ini sebagai orang tua, saya bawa anak saya ke rumah sakit, apa yang harus kita jaga? Nah kalau memang orang tua ini mendapatkan anak ini sakit dalam arti terutama dengan batuk pilek lah yang normal itu usahakan untuk periksa ke dokter spesialis anak untuk anak. Jadi bukan ke dokter spesialis yang lain juga dong, karena itu banyak yang terjadi di sini ya. Itu orang tua sama ajarkan anaknya ini untuk jaga dirinya, dengan cuci tangan. Terus kalau anak di atas usia 2 tahun, ajarlah untuk pakai masker. Etika batuk. Jadi gimana cara batuk? Tutup dengan tisunya dibuang. Jangan batuk terus disebar-sebarkan ke orang ya. Terus tangannya juga jangan pegang-pegang barang-barang. Ini kursi-kursi di rumah sakit, tembok-tembok. Jadi diam aja. Kalau untuk anak usia kurang dari 2 tahun, pakai masker tuh nggak mungkin dong. Jadi kita sarankan pakai face shield. Pakai face shield untuk anak di bawah 2 tahun ya. Kalau untuk bayi, ya kan bayi itu wajib kontrol rutin ya, terutama bayi prematur. Selain itu juga perlu untuk imunisasi. Nah orang tua nggak usah takut untuk bawa anak maupun bayinya untuk imunisasi. Kalau masih bayi, tinggal tutup aja pakai selendangnya. Kalau face shield kan alasannya mahal. Nggak bisa bayi pakai face shield gimana? Ya, ada dong face shield. Ada ya. Tapi bisa tutup pakai selendang. Apa sih dampaknya dok? Wah saya nggak usah ke rumah sakit nih, anak saya nggak usah imunisasi. Imunisasi itu antek konspirasi WHO.
Apa sih dampaknya kalau anak-anak kita nggak imunisasi ini apa dampaknya? Nah, yaitu dok. Kalau ngomong pertama imunisasi. Imunisasi dasar lah, contohnya polio. Itu imunisasi dasar. Kan pasti semua orang menanyakan penting nggak sih imunisasi? Kalau memang imunisasi itu tidak penting dan itu hanya konspirasi ya dok. Tidak mungkin seluruh dunia mau nurutkan dok. Kenapa program imunisasi itu ada di seluruh dunia? Ya kan itu dunia itu di bawah WHO. Ya itu. Itu yang pertama. Terus yang kedua, dulu di Indonesia tuh penyakit smallpox, chickenpox, cacar ya. Cacar yang zaman dulu itu kan banyak banget dok. Sekarang apakah kita pernah dengar penyakit itu? Nggak pernah kan dok. Nah, kenapa kok bisa hilang? Ya karena adanya imunisasi. Nah, terus contoh polio. Nah, zaman dulu saya masih lihat banyak orang-orang tua itu yang kakinya kalau jalan tuh miring sebelah. Bukan karena dislokasi atau apa, tapi karena dulunya itu sakitnya tuh polio ternyata. Jadi kalau takut COVID ke rumah sakit nggak mau imunisasi malah bisa jadi polio ya dok? Ya nggak cuma polio. Ya, jadi bisa, apalagi dok? Tujuan imunisasi itu kan mencegah penyakit-penyakit yang bisa kita cegah. Apa aja dok itu dok? Itu difteri, pertusis, tetanus, hepatitis B, measles atau campak, terus rubella. Nah, terus bisa juga polio. Ini jadi untuk yang dasar aja ya dok. Yang dasar. Jadi ke rumah sakit itu tidak harus juga berobat. Nggak, harus juga imunisasi penting ya dok ya. Jangan sampai. Anaknya kan nggak sakit, kita jaga supaya tetap sehat dok. Gitu. Jadi kemudian dok ini apa sih dok yang lah anak saya ini saya harus ke rumah sakit nih. Sebelum ke rumah sakit nih anak saya batuk, pilek, waduh apa sih mungkin dari pola hidup atau pola makan apa yang perlu diedukasi ke masyarakat. Jadi kalau memang batuk ya, itu kan batuk itu juga macam-macam. Orang tua itu kan kadang anggap anak tuh barusan bunyi batuk satu kali, anakku ini batuk terus takut COVID. Itu juga gimana? Jadi kan saya sudah pernah bahas ini itu sebelumnya. Kalau masalah batuk itu ada yang namakan batuk itu respon tubuh fisiologis atau itu respon pertahanan tubuh normal. Ada juga yang namanya itu penyakit. Kalau misalnya kita pun yang sehat ya dok ya, dalam satu hari itu kan pasti ada batuk sih dok. Entah bangun tidur keselak ludah sendiri, saat makan keselak waktu minum air. Nah, kalau batuknya itu kurang dari 10 kali per hari, itu hitungannya masih dalam batas normal. Ya. Jadi kalau 10 kali masih normal. Ya, dan selama batuk itu tidak mengganggu quality of life anaknya. Jadi aktivitas normal, anaknya tidak merasa sakit, baik-baik saja. Itu jangan mikir, anakku ini sakit batuk, anakku ini COVID. Nah, itu nanti mendaunkan imun sendiri. Jadi apa dok? Tips-tipsnya nih, ada anak ISPA nih, takut COVID ini loh. Awal aja sebelum kita ke dokter, kita harus bagaimana nih sebagai orang tua? Kan pastikan dulu dok ini beneran batuk, sakit atau anggap ini sakit. Nah, kalau memang sakit, yang pasti pertama tidur tuh harus cukup. Anak. Terus nutrisi harus baik. Minumnya harus baik. Nah terus kita cek kalau memang cuma batuk pilek biasa aja, orang tua bisa di rumah itu udah pasti merasa lebih pintar dari dokter dok. Sudah dikasih obat sendiri. Obat. Ya obat yang OTC. Nah kalau memang 2 hari tidak ada perbaikan, segera bawa ke dokter sebelum terlambat. Jadi teman-teman memang di era COVID ini ketakutan orang tua itu luar biasa dok. Sekarang yang terakhir aja dok. Jadi kita apa sih kenapa sih kita harus tahu bahwa corona ini gimana ya berbahaya, tetapi kita tidak perlu takut. Apa tipsnya dok menghadapi situasi yang seperti ini karena orang tua ini kan tegang dok, mikirin dirinya sendiri, mikirin anaknya. Apa sih tips-tips untuk kita lah? Kita juga waspada, tapi kita juga nggak takut. Gimana dok? Jadi waspada itu memang wajib ya. Yang pertama ya banyak berdoa itu pasti ya. Berdoa. Karena kan namanya infeksi virus itu daya tahan tubuh sendiri yang akan melawan. Pertama kita lakukan pencegahan. Pencegahan itu pertama ya pasti tidak keluar rumah kalau tidak memang kondisi mendesak atau penting. Terus yang kedua, kalau memang harus keluar rumah, pastikan hand hygiene karena penularannya kan dari droplet ya dok. Jadi pastikan cuci tangannya nggak pegang-pegang, nggak menyentuh wajah, mulut, hidung dan mata, karena penularannya bisa dari sana.
Terus untuk yang kedua, kita juga belum tentu kan kita ini sehat dong. Kita takut ketularan, padahal belum tentu kita ini sehat. Bisa jadi kita ini OTG dong. Jadi ya sama-sama supaya tidak menulari dan tidak ketularan, pakai masker. Pakai masker itu bukan berarti dengan pakai masker tuh tidak sakit, enggak. Tapi mencegah supaya kalau kita ngomong, kita batuk atau pas bersin itu dropletnya orang tidak menular ke kita, dropletnya kita juga tidak keluar menulari ke orang lain. Kayak gitu dong. Yang ketiga, physical distancing. Physical distancing kayak ini ya, physical distancing ini ya. Jadi kenapa sih? Kan saya sudah pakai masker, kenapa harus physical distancing? Ya namanya virus gitu, mata kita tidak bisa melihat. Dan kalau kita bersin batuk, dropletnya tuh masih bisa nyiprat dalam radius 1 meter. Jadi itulah pentingnya physical distancing. Terima kasih. Apalagi itu yang dari luar dong. Yang dari dalam. Ya itu dong. Tidur harus cukup. Makan harus bergizi. Nah, apakah suplemen vitamin itu penting ya? Kalau memang makan sudah cukup dong, dalam kondisi sehat suplemen vitamin itu tidak wajib. Jadi kalau sudah makanannya bergizi, nggak usah minum vitamin ya? Nah kan kalau misal contoh, orang-orang kan sekarang semua minum vitamin, sampai harga vitamin itu melonjak drastis. Iya. Dan jangan dipikir loh dengan minum vitamin pasti sehat. Kelebihan vitamin pun itu ada efek sampingnya dong. Merusak ginjal, kemudian jadi sakit kuning kalau kebanyakan vitamin A. Jadi kalau bisa disimpulkan ya dok ya. Jadi yang pertama jaga stamina kita ya dok ya, dengan makanan yang baik, istirahat yang cukup, kemudian tadi itu ya olahraga, kemudian tadi tindakan-tindakan pencegahan seperti tadi ya, physical distancing, memakai masker, dan lalu cuci tangan, itu memang harus selalu kita edukasikan setiap hari ke lingkungan sekitar ya dok ya. Jadi kepada teman-teman, saya harap informasi yang diberikan Dr. Sally tadi menjadi menambah pengetahuan kita, menjadi hal barokah untuk kita semua. Saya harapkan semua yang menonton dan subscribe dan komen sehat semuanya. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.